Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut analyséiere mer d'Fro Moien, wéi geet et? Bonjour, comment ça va? Da maache mer fir d'éischt méi grouss. Sou. Nach méi grouss. Consigne, Fëllt den Text wann ech gelift aus mat Video op YouTube. Donc si vous voulez visionner le clip, il suffit de cliquer ici sur YouTube. Wéi ass et richteg? Moien Tom, wéi geet et? Deux options, Salut Chantal, mech geet et gutt. Salut Chantal, mir geet et gutt. Et c'est ici, mir geet et gutt, à moi ça va bien. Salut Chantal, mir geet et gutt. Nummer zwee, Moie Madame Schmit, wéi geet et dir, iech oder iech? Alors ici, c'est le vouvoiement, donc il faut prendre une majuscule. Wéi geet et iech, comment allez-vous? Mir geet et ganz gutt, à moi ça va très bien. Mir. Et mir ici ne signifie pas nous, mais à moi. Mir geet et ganz gutt. Ech maachen e bësse méi grouss. Sou. An dann 3. Salut René, wéi geet et dech, dir oder iech? Alors, c'est tutoiement. Wéi geet et dir? Comment ça va à toi? Wéi geet et dir? Salut Tom, gutt an dir? Donc c'est le tutoiement. Nummer 4, Wéi geet et Iech, Madame Lopes? Vouvoiement. Alors, mech oder mir? Eh ben c'est mir. Mir geet et net gutt, ech si krank, ça va pas, ça va pas bien, je suis malade. Mir, donc à moi. Nummer 5, Moien Här Reuter, wéi geet et dech, dir, iech oder iech? Donc là c'est le vouvoiement. Majuscule, wéi geet et Iech? C'est un I majuscule, c'est pas un L, c'est un I majuscule. Wéi geet et Iech? Mir geet et fantastesch. An dann nach den Nummer 6, Moie léif Kanner, wéi geet et Iech? An dat ass un pluriel, comment allez-vous? Donc on met pas de majuscule. Eis geet et immens gutt. Eis, c'est à nous, ça va super bien. Eis geet et immens gutt. Dat sinn elo meng Äntwerten. A wann ech elo hei ënne riets op de bloe Knäppche klicken, da kréien ech d'Léisung. Abracadabra, Simsalabim, Hokuspokus, een, zwee, dräi. Alles richteg! Fantastesch! Voilà, dann hei nach eng Kéier de Link op grammaire.lu, exercice.lu an hei op Youtube. Hei uewe lénks hutt der d'Consigne, fëllt den Text wann ech gelift aus. An hei hutt der och nach eng Kéier Indice, Grammaire, Exercice.lu an op Youtube. Da gi mer eng Kéier op Exercice.lu kucken. Hei hutt der dann all déi verschidden Übungen dem Niveau no klasséiert, zum Beispill A1. Voilà. Vous êtes de plus en plus nombreux à euh, faire ces exercices. Merci beaucoup. Villmools merci. An ech setzen dann och elo ëmmer de Video dobäi. Donc je vais ajouter le clip sur YouTube pour chaque, peut-être pas pour, pour tous les exercices, mais pour la plupart des exercices. An dat war et och schonn nees. C'était déjà tout. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An déi Bicher mat deenen ech des Sendunge preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.